Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ayŏng amai adơi ƀing ta. Mơ̆ng anai ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu hmâo čih pioh amăng hră Mathiơ črăn 5, mă mơ̆ng 3 laih truh kơ 12. Anai jing Khua Yang ñu čih pioh ƀing tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta kiăng tơduah dêh čar pơtao Ơi Adai. Laih anŭn amăng hră Luk črăn 6, laih anŭn mă mơ̆ng jơlan 20 laih truh kơ 23. Ñu laĭ tui anai. Akŏ ñu jing tơlơi mơyun hiam sĭt. Ñu laĭ mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih ƀun rin amăng tơlơi bơngăt jua. Yua kơ dêh čar pơtao plei hiam lŏm kơ ñu. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih čŏk hia, yua kơ Ơi Adai či pơalum ñu. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih thâo luă gŭ, yua kơ gơñu či mă tŭ lŏn tơnah. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih rơpa, laih anŭn mơhao kơ tơlơi rơpa, yua kơ Ơi Adai či pơhrăp brơi kơ ñu. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih thâo pap drap, yua kơ Ơi Adai či pap brơi kơ gơñu. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih pran jua rơgoh, yua kơ gơñu či ƀuh Ơi Adai. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ Ơi Adai či iâu gơñu jing ƀing ană Ơi Adai. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih tŭ tơlơi arăng ngă sat kơ gơñu yua kơ tơlơi tơpă, yua kơ dêh čar pơtao plei hiam lŏm kơ gơñu. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih hơduah arăng toh djraĭ ngă sat laih anŭn pơčeh lu mơta tơlơi sat pơkơdơ̆ng glaĭ ƀing gih yua kơ Kâo. Hơ̆k mơak bĕ yua kơ prĭ ƀing gih prŏng biă mă amăng adai, yua kơ ƀing pô laĭ lui hlâo, hlâo kơ ƀing gih ăt kai kai mơ̆n. Anai jing sa tơlơi yôm ƀu phăn ñu mă tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ñu đur kâo kơ đur kơ rĭm čô ƀing ta jing sa tơlơi yôm. Bơni kơ Ơi Adai. Amen.